FIR lapen ahokpet itum kengsang ason lapen illegal immigrants aphan Karbi Anglong pen arpu nangji pute ipran ipui itum chematha nangji pusi neli kadokave arat aphan choningri kangtung. This is our last fight. Neli batai batai pubomlo, this is our last fight. Halaso kachesong itum non le katikuplo pulotangte laso akachesong amelu batai si keblaplo, halaso amelu kachingthurji aphan ke apor echetpo. Mate mo vanpu nang hujet tahai po de pini. Ladak itum BJP alam pupe, ladak itum APHLC alam pupe, ladak itum Congress alam pupe, ladak Karbi tangte Karbi. Itum angton a-Karbi akemang ke isivet. Itum a-Karbi akemang halaso a-aim and objective lapen a-goal ta isivet, ba kemang pensi ladak asuri asuri amuluk tame dak nangchetonglo. Ning sampik an neli. Tame halaso kachesong along itum chesong sidet, chesong dak ni det nangji pu abang neli abang. There is step by step, democratic aron kachesong abang ta step by step do. Hala itum chini nangji. Non kisuman atum kaningje do. Neli mo mena pulo. Council method apdut nangthu. A solution kopilo lasi nangji itum ke. Democratic aron kachesong itum step by step do. Itum pini laso kachesong, this become a national news. Ilitum chini ma chini ma lake national a-issue si vang non. State along pen Okhomia arat atum tame, Boro arat punon, Mizo arat punon, Dimasa arat punon, all in the favor of Karbi peoples. Itum kachesong ke ahokpet kachesong, itum kachesong ke genuine kachesong pusi kadokave ta itum aphan hala alam thandamlo. Pamo itum ex-president sir Thangsing Timung nangpo, Amri pen tame Karbi dolo, Sonapur, Sonitpur, Biswanath Chariali pen ta lapu, ekdom kaprek kaprek along pen tame ilitum aphan akemesen akemesen a-comment vanglo lapen khei tangte khei, Karbi tangte Karbi pu halaso kemang pen kadokave tame ilitum aphan moral support dolo lapen hala mei along nangkedun un-e, hala nangchesongdun un-e atum tame alangtum itum aphan kachinghon, laso kachesong ahokpet kachesong pu pen ilitum aphan pirsi lang tame nangpidunlo, mane ke tokok atum abang sang nangpidunlo, han nangpidunlo pusi ilitum pini arnisi hala kachesong kecheng arni pen pini an ilitum an asap sap tame ilitum arnivang tame ilitum cholongbomlo. Lasi halaso akachesong itum peace lapen itum sit-in demonstration akachesong along jakong nangpaphuk atum ta do. Neli chini ta, neli amen ta lam itum ke. Halaso na pini nangno ke Karbi akhei aphan ke nangklem veli abatai batai. JACAS akachesong nelitum KSA president, neli non tobom Diphu Regional Committee along Vice President Rajiv Lekthe, pini ladak chesong kri itu along tear gas ke-ap, helium kecho. Halaso kachesong konatsi pangchoklo? Komatlo kechokche, kechokche ke itum methang alongsi do, chichiri abei. Kechokche ke emethang Karbi alongsi do. Kopi pusi batai batai kachesong tame pini arnisi chunchina titilo. Pini arnisi kachesong le podokdok dokdok ko tame KSA nangthakpo. Pini kachesong chun podokdok chun podokdok lo tangte, monit aphan dhorom alam pen pu, song alam pen pu, political alam pen pu, poiton divide nangkoripo. Lapusonsi Karbi akhei ke ha kecheng pen non anta lapusonsi nangpechongbomlo. Bang akhei ke penet. Amethang akhei kesunglo pulote abang ke party alam chipupe, ajat alam chipupe, kachesong te kachesong. Lasi abang ke chunbomlo, bang si lasi rekdo rekni dobomlo. Neli Facebook live kedam ahut kisuman abeguli atum do, a-comments jume pikpik. Neli pudun, we are fighting for our own constitutional right. Itum methang a-rights aphansi itum kachifight. Lasi ladak ke nangtemporary, we are not against Bihari, we are not against Bengali, but we are against the illegal migrants of Bihari, illegal immigrants, Bengali, pusi neli ladak pudun. Ante la PGR, VGR lo ke thekdang lo ke lake illegal immigrant pu. Ladak ke moi hitu মঞ্চত মই কৈছো, যিমান বিহাৰী ভাই আছে, বিহাৰত যিমান আছে, we are not against you, but we are against the systems. We are against the illegal immigrants who has been residing in Karbi Anglong for more than, like, 20, 30 years, and they claim to be the son of this land, and they are not. Lasi neli jongjong kematha asonsi, kadokave tame lapusonsi matha nangji pusi neli kechoningri kangtung. Kadokave ke ining isipet pe ahok lo. Sitame halaso kisu itum ining isipet kisuman adim lo kachetong apotsi pini isi itum isipet kachesong ahok klam long itum bang rapetlo, do rapetlo, ingni rapetlo. Di kalima. Me pathur nang. Tame komatlo nanglipon poke. Itum laso kachesong pangtang nang komatlo nanglipon poke. Halaso nangkelin pon pulote to. Pini arnisi KSU Inglong Pho lo to. Pini arnisi KSU atum si nanglin ponpo pu nanglitum matha pulote. Halaso ateng pen direction ateng si klem nang. Kopi apotlo pulote itum non chun pudokdok, chun pudokdok lo. Laso kachesong itum pine eson bak kechokche kedolo tangte army police nangvang pon apupuk lo. Itum kachesong ingtong nang, halaso kachesong arji kepading aphan. Non government is very much pressurized. Nangtum chuma chini ma, chini ma, chini ma. Government pressurized piklo. Halaso pressurized kopi apotlo pulote pini arnisi itum dak hajar hajar amuluk itum kachingtong halaso ajoine si pini lo. Lako laso itum dak amethang Karbi Anglong, amethang alongri along kache-fight ji aphansi itum pini arnisi ladak arni keso rupi la kangchi rupi kelang-ik rupi latum kedo nang badi lake national news cheman-etlo. Lasi halaso national news kacheman along ba itum kachesong ajakong ba kinuman third party atum. Ladak third party atum tahai. Dei, dia thon rupi. Kisuman third party nangchijok dokok tahai. Ani nangchijok-etlo. Neli chini ke laso la. Ladak, dak koli to. Pini eson dak kopai di, laso kachesong apa pitu di ke. 2013 kachesong dak pulo ke, apa pitu lo ke. Lapuson thak. Neli achu just 4, 5 months pen Bolangpher head branch pen Diphu Regional Committee chingrumpet government along le kacherai. A Bihari atum aphan, jun illegal immigrants Bihari atum aphan, halaso nelitum nangtum government along le duri pu, latum rong isi thurpak. Apot ini, within 5 or 10 minutes latum rong isi thurpak pensi, itum Karbi pensi, ये तो हम लोग का माटी है, तुम लोग यहाँ से चला जाओ, तो kopi a-right ma sudang pu ke. Halaso angbong along tame Soil Conservation Department atum nangli condemn. Soil Conservation Department atum ta amethang government along le pu chinilo, latum chorpung ahe. Neli direct pu dak ke. Mo laso along le lo nelitum Karbi Lo Charli Asong si nangchut puji nelitum longle chethak labi pusi pu. Ako nelitum aphu longle pu. Ako neli pulo. Next step dolang nelitum. Next step dolang. Neli jongjung kematha alam lo de. Karbi Anglong Autonomous Council atum non 11 o'clock jodi kachingvai chokche, lapen kachingvai ateng jodi eviction kuri ri plan di, la government along le do-an hini angton dam hadak settle lam dana. Latum itum aphan evict chot ma. Konatlo ke evict, itum aphan evict putan hedu hula he ho. Non la court he achu Karbi aphan eviction kuri din he. La court mami kimchi putu hadak la court chai latum latum itum aphan eviction. Akai bang mata la Karbi atum aphan eviction pu pulote. Aning hangli bulldozer selaiji, aning hangli pima klemji, klemji. Tame labang aso aphan pulo tangte lake. Hodai ta along me pathe. Pini arnisi Karbi Anglong along pen achethan bom ini mena Bihari si. Patumi ne patumi tik ne inu dam di ningje di ho. Ladak present dunia me, dunia me ne. Mane arju me sanja. Ek Bihari so bemari do. Lasi, komatne laso nik ningje di ta arju dulong kaya. Tame ahok lo. Bang akhei atum ke pek pek tek tek. Di, neli halas patumi, patumi tiket amai lo ta neli laso alam ningje, latum ke non ke religion alam si kevan. Karbi lok to, kopilo puta Hindu lok ko torture kar raha hai pu, kopine isi video ke upload do kadokave theklong tahai pu, mane mane arjulong tahai pu de. Bang laso si policy nangkeklem mati di, nangkhela mati. Lapen isi a-comment arjunon dak do ne pu laso ni theklong lok ke subtitle ji kopilo comment nangketok dun ke. तुम लोग बिहारी लोगों से नहीं जीतेगा pu. Nangpudun he. Comments along laso si nangketok dun. Neli kekang lasi si neli kekang nangcheber pi melo. Kopi pulote nelitum ke ahok ber kechesong lapen nelitum ke hala rat aphan ta neli pachingri pu nangkok bang atum sona social media tiger kali nangtok tang nangtok pu nelitum chehong ta chehong do support dam melo. Non itum ahok ber kechesong, ahok ber ahok klam along si nelitum do. Halaso ahok ber ahok klam along kechesong bang itum ington nangne lapen ining bi nangne. Kisuman atum do di pamul dak chingki pajoi pajoi. Aning kebi atum do, ta di buka aning ning, ining biri. Nanglitum ining kebi lote neli aning kebilo. Ako neli aning kebilo te rat aning kebilo. Lasi kadokave ta ining therap pen ni bukan. Itum lo option dopik lang, kachesong option dopik lang itum. Chesong nangchunji. Kopi pulo chunji detji ke. 100 years, 200 years, India independence kelongji aphan halatum kachesong hai. Pensi, pini, hepek kelong, mate, country kelong, pulote itum ke pini arnisi neli thom kachesong pen ke lake klangklelo. Continuously bang kachesong ke, itum ke pini, ni pho ni throk kachesong pensi itum ke solution klanglap nangpo ke, maybe klang klang ni tahai pini, ta kachesong bang ington nangpo ba. Halaso ini kipung bang ke chipi nangpo ba. La, parok atum, ani kethe abang ke lalo. Karbi rong asar ke, non ke nangthek rang re o saidelo, rong asar atum ta. Sitame laso aphrang, ningkan ingkoi, ningkan thomkep aphrang ke, rong asar atum ta, la-an thekthe la-an re, eke Karbi ta aning mepik mati. La Horibong, man pidampo lapen voi jot thunampo longle pidet titi. Anke bang aso atum ke chengsi ke list si dodo. List. List dopo, anke piju piju pelo tangte, hala, amalik aphansi, kopilo pita, aphung tu chuti. Neli isi lam thanpo, la PGR, VGR along along le alam lo. Neli ta ahokpet ke neli ta West Karbi Anglong pen. Neli hem kechengkha lapu Serong chor pona. Anparta ke netum apesar abangke lapu Kheroni anat ta dopo ya. Anparta ke halaso dihum Bihari atum aphan aphung dan pulo dam dampo pu ya lo. Amat pesar atum aphan ta to. Netum ke Bihar kechedampo. Lasi, longle nangsomjai tekang pu netum kedampo pu. Ani cho kehang kachora phui nang pulo. Karbi aning mesen kalang lo bon, ahok lo bon pulo damlo. Hadak man pachilot api yang isi adet budi dalong lelang khai to. Ini kipu alam itu. Pini isi neli ta Karbi Lo Charli Asong along kedodun pu la ini lapu kedodun pangtar pu kali, neli ta isi ini khei sentiment do. Khei sentiment dosi chesongbomlo. Ako halaso kechesongbom along neli kaiketa pu la Karbi atum ta kechokche thepikpik. Karbi officer pen chengloklo. Pini arnisi documents kechepaklang. Hala isi news along nang forward lo neliphan documents kechepaklangje lake non head pen PRC kali lake non head pen, ko caste certificate kali. Sitame neli kipu abangke ahokpet latum ta caste certificate longlok tahai pu mene, ahokpet latum ta voter ID longlok tahai mene sitame. Hala voter ID kipi abang hane pangthek ni. Ako halaso voter ID kipidun punon, pini arnisi longle patta kipidun punon, emethang Karbi kechokche thepikpik. Emethang Karbi kechokche ajoine si pini arnisi parok atum ta patta longloklo. Are patta model office Karbi side lang lorko ke ho. Lorko ke dak parok jun pun pelang. Laso atum nong ningke latum patta chipalong lamthek puni kupulo mati. Lasi kadokave dak nangchetongdun an asong sapu atum ta neli chini, nanglitum ning kipung. Ning kipung pameka pameka pensi dak nangchetong aphan kevang ho. Sitame ilitum kachesong angdeng dolang. Halaso kachesong abang phut nangne pu abangsi neli puji. Laso kachesong jodi kiphutlo putame Karbi ajakong kiphutlo. Lasi non det non la porphai kre-isi non halaso kachingvai dolo. Halaso kachingvai along kopi nong result klang pone. Halaso result klanglo pulote ilitum dak pen thur nangne. Dak thur nang lapen haladak Central Executive Committee pen itum kachetoidun President Secretary halatum kopi nong amen khat pone. Ako halatum ta alangtum alam le pernai ji puta kali. Ilitum kadokave ladak rat atum tu comments chepass nang. Kopi keklem si pensi meji ma lapen kopi keklem si itum chunji ma halaso ateng pen itum kam klem nang sitame laso akachesong abangke itum ington nangne pusi neli lamthe nangpidikanglo. Lapen lapu alam nangji pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Chorupiklo, khei Liton Sing Timung, Maiphu Diphu Regional Committee, Karbi Lo Charli Asong, alangli ahin pen ilitum aphan lamthe nangchepaklang thek apot. Non abangke ilitum puthot kanghong pen, le ilitum kopi angthek si nangpaklang ma labang, le ilitum kadokave ta dak chonghong prong lonang. Athe ilitum indefinite sit-in demonstration pusi ilitum labangso kachesong pangcheng ponlo, lasi labangso ateng le ilitum dam ponchot lonang. Lapen anon malomso philip longte puthot ilitum along songjappo, songjappi atum dolang, alanglitum ahin pen sitame puthot lamthe arju ponchot lonang. Taxi ni nangpo. Chonghoi kalilo. Ni nanglele ta tek lo bo. Nama lo lang ni ke ha? Nama lo ha? Reading. Line in. Bluetooth mode.